Sersing B. APSLC along Yurving as secretary. Alangli Garian na mika edgi pusikipu pusi ditumpan beta nang palino. Cindal hai. Satame nili pudulo pun mename cebohong ri. Bangle nang cebohong dun ri. Kuni pudulo. Alangli kopia intensolo ne nitum laga cekloyon private party lah kata la anang ferelo ne kopi. Ini nang cerak nang cetodun lo nang dun lo. Lasi non jasemet Hills the Democratic Frontman bangala hello nitum akemang ke je Karbiang Long arji include pen akemang Article 244 a autonomous state labang soke itum nang vegji lapen Karbiang Long jong si cingthur nang jipulte hala hello atau war ni litum nona ma ke chardam ke lapen itum to phan birta nang pilo je akehai searching be APSLC along Yurving as secretary alangli Garian na mika edgi pusikipu pusi ditumpan beta nang palino lapen alangli kopia intensolo ne nitum laga cekloyon private party lah kata la anang ferelo ne kopilo ne cindal hai satame nili pudulo pun mename cebohong ri bangle nang cebohong dun ri kuni pudun lo lapen aku lason kace chok kace hangarat pokelake April 1986 alangli amhang kelang tahai meni hala so ni tum plake ke klem long tang lo ASDC ho hai asa hala koi hem rit mi ke chekai lapen kadu be kache chok kache hang poke lake ni tum hala so ke klem long tang lo pe hala so a culture ke lake me lake heno ker tang ko so tum ke lake non mang ke insam jin pen amat hala daga ni marli tum non dak do je alang li tum kache bohong esek ni marli tum mang cek harum pen habit na du chok habas nangali ansi cekarum pen habit pen nang ketet tusi meeting nang dur henti pusin ili phan pun mana bacini tu lasi kether ke happen ge munir phanga aning namun e tangka poisa pen namun e tangka ke nang tipo nang chuki de di ali thana theklong de bona munir phan kang hon pen kadia pen lape kang jinso pen ke than ki mum pen yong si than lo pute la so munit intang uye bang tame bang we ile lapen hala so nelo ki kiri gila Karbiang Long ke regional political APSLC pen SDC ta dolotan te nangli tumalong kia athi pen si nang chi pau grum ko pia beta si palai tu APSLC ke la keno ke regional ko pune de lole national party long se ludrup lo kalam le tu CPML na national party lo ke di Congress na national party lo ke alang ni tumhala tum mesenong ke chepajirpu lo ke lapen kedam tanga por hur ana APSLC regional ke dobom ke ni lihada ke dodo na pena posi regional dobom cha pede pentuni ben si congress ke pon ye ban chinki bom lo hala so penda ni liya bang kroidun de ti ama norma ni li bang joy pena phigala chance long ne hai vikram hanse tum kapre tum hai ama si dono bang ke chethana links da APSLC ke congress tum hijack elo lage national party bang hijack elo lasi non hala tum bang national party ben si bang cherap lo lasi ni tum bang ke national party ke ale ave regional political party nahi potami ili tum celang rapet pen Karbiang long vote ki pi ajak kong ke do ana tuma voters ke itum nang helang nona maki aling bana bita me achat asai le pitun ni potami ni lingjeber lo election hai nang helang hai he ang ko pen acheng chitip et ke le dam din hokar reudam din na helu